Yn yw'r gyfeillion, dyma'ch cyfarch chi unwaith yn rhagor trwy'r cyfrwng hwn. Diolch i chi am droi mewn a gobeithio eich bod chi gyd yn cadw yn iach. Mae'n dda gweld bod y rheoliadau yn cael eu llacio rhywfaint, a mae'n dal yn angen bod yn bwyllog ac yn ofalus. Mae'r cynnydd mewn rhai achosion yn rhai rhannau o'r wladwriaeth hon yn perigofyd, ac mae angen i ni siŵr yn bod ni'n cadw at y rheoliadau yn gyson. Mae'n bwysig, a gobeithio bod ni gyd yn llwyddo i wneud hynny. Mae'r llacio yn rhoi yn bach o hyder i bobl ac yn galluogi ni i addoli yn gyhoeddus yn awr yn ein capeli neu mewn man eraill os ni'n dymuno gwneud hynny. Mae seilo yn mynd i agor i drwsau am y tro cyntaf ers bron 19 mis nawr yn yr wythnos nesaf, sef Sul y 30 o Mehefin. Ac mae'n groeso i bawb i gysylltu i weld os lle i ni. Mae rhaid ni fod yn ofalus. Dyw seilo ddim yn gapel mowr, felly ychydig fydd yn gallu dod yno mewn gwirionedd. Felly cysylltwch ar ysgrifennydd, mae Marian yn barod i helpu. Nawr mae bwlch y gros wrth gwrs yn cwrdd ar un Sul am 11 o'r gloch, a fori neu heddi os mae ar y Sul ych chi'n edrych ar hyn. Mae Seion yn cwrdd am 10 o'r gloch, ac mae croeso i chi. Mae Seion yn gapel mowr, mae tipyn o le ar llawr a'r lofft os oes angen defnyddio llofft i ni allu cyd gynnull yn y fan honno. Felly croeso mawr iawn i bob un sydd yn dymuno dod. Nawr, wrth fynd mas o'r cyfnod anodd hwn, i ni'n mynd i fi mewn i gyfnod newydd. Mae lot o drafod ar y cyfryngau. Fi'n clywed o hyd ar y radio sylwadau am bwyty'r ffaith bod ni'n perthyn i ddiwylliant arbennig a bod angen i'r diwylliant hwnnw i newid mwyn gallu ymdopi gyda'r drefn newydd fydd yn dod mewn i fodolaeth yn dilyn y pandemig yma. A mae angen i ni fabwysiadu ffurf gwahanol o wneud pethau. Mae angen i ni medden nhw i fabwysiadu gwerthoedd gwahanol, ffordd gwahanol o edrych ar bethau ac o weithredu. Ac mae hynny yn bwysig iawn wrth gwrs. Nawr, yr hyn sydd gyda ni yn yr ysgrythurau o'r dechrau i'r diwedd a gweud y gwir yw gwrthdaro y tensiwn rhwng gwahanol ffyrdd o feddwl, rhwng gwahanol ddiwylliannau, rhwng gwahanol ffordd o edrych ar fywyd a ffordd o edrych ar y byd. Mae'r tensiwn yma yn rhedeg trwy'r cyfan. Yn cyrraedd i ben llanw wrth gwrs yn gweinidogaeth Iesu, ac yna'r hynna ddigwyddodd i Iesu. Mae'r syniad, mae ffordd Iesu, ffordd o aberth, ffordd o gariad di-ben draw, yw'r ffordd sydd yn mynd i achub y byd yma. A pawb sydd yn y byd yma sydd am dilyn y ffordd honno. Nawr, edrych nôl, i ni'n gweld bod hyn, y tensiwn yma, yn rhedeg trwy'r cyfan i gyd. Meddylwch am yr hyn a ddigwyddodd yn yr Aifft, am yr Israeliaid yn yr Aifft. Pharo, ac yn y stori, wrth gwrs, mae Pharo yn cynrychioli ffordd arbennig o feddwl. Ffordd sydd yn debyg iawn i ffordd y Rhufeiniaid o feddwl yng nghyfnod Iesu, a ffordd gwladwriaethau o feddwl yn y cyfnod hwn. Ffordd y bobl sy'n mewn grym ac awdurdod, ffordd y cyfoethog o feddwl a'r pwerus o feddwl. Dyna
sydd gyda ni yn Pharo. Felly mae'n stori hynod iawn o gyfoes mewn gwirionedd amser ych chi'n ystyried mae portreadu ffordd arbennig o edrych ar fywyd mae'r cymeriadau yma yn gwneud. Ac mae'r awduron yr Hen Testament a'r Newydd wrth gwrs yn gweud bod y ffordd honno yn arwen i bob math o ddinistyr ac pob math o argyfyngau a phob math o greulondeb ac yn y blaen. Ac mae ffordd Dduw o feddwl sydd yn arwen at wareiddiad, ffordd Dduw o feddwl sydd yn arwen at fywyd yn ei holl gyflawnder, ffordd Dduw o feddwl sydd yn arwen at obeth a llawenydd a gorfoledd, gwir lawenydd. Nawr mae'r stori yn bwyty Moses ac Aaron a Miriam, a doi frawd a chwaer yma sydd yn arwen y genedl mas o'r Aifft, yn dod i wrthdaro gyda Pharo. Ac mae'n cael ei gyflwyno mewn storiau difyr, storiau cyffroes, drwy lyfr yr Exodus. Ac fi am ddarllen un o'r digwyddiadau hynny sydd yn ymddangos na 5 bennod o lyfr Exodus. A gan sylwi faint mor gyfoes yw'r digwyddiadau hyn. Yna aeth Moses ac Aaron at Pharo a dweud, fel hyn y dywed yr arglwydd, Dduw Israel, gollwng fy mhobol yn rhydd mwyn iddynt gadw gwyl i mi yn yr anialwch. Dywedodd Pharo, pwy yw yr arglwydd? Pam y dylwn i fyddhau iddo a gollwng Israel yn rhydd? Nid wyf yn adnabod yr arglwydd, ac felly nid wyf am ollwng Israel yn rhydd. Nawr, wrth edrych ar beth mae ymateb Pharo, i ni yn y traddodiad Cristnogol, wrth gwrs, yn credu bod hyn yn ateb ofnadw. Ond gadewch i ni drial deall Pharo, ynddo fe? Mae Pharo yn perthyn i draddodiad sy'n ymestyn nôl miloedd o flynyddoedd, cyn cyfnod ni'n sôn amdano fan hyn. Mi roedd y diwiau oedd Pharo wedi bod yn ei addoli, a pob Pharo o'i flanau, wedi bod yno ers miloedd o flynyddoedd. Fe allai Pharo droi at Moses a mae'n siŵr y gnath jyst bod ni ddim yn cael yr holl hanes yn yr Hen Testament fel hyn. Mae'n siŵr gallai Pharo droi at Moses a dweud, gwranda Moses, mae diwiau ni wedi bod yn rhoi bendith un gwlad ni, un wareiddiad ni, un ddiwylliant ni, ers miloedd o flynyddoedd. Ac i ni wedi cael yn bendithio ganddyn nhw. I ni yn llewyrchus, ni yw grym mwyaf byd ar hyn o bryd, ni yw'r grym cyfoethoca yn y byd, ni yw wareiddiad. A pawb arall yn israddol i ni. I ni wedi cael bendith y diwiau ar hyd yr amser. Pam ddylen ni wrando ar Dduw i fi ddim erioed wedi clywed amdano? Y Dduw yma yw ti'n gweud sydd yn Dduw i'th bobl di. Pam? Pam ddylen ni? So fe wedi gwneud unrhyw beth i ni. So fe wedi gwneud unrhyw beth gyfraniad i dwf y gwareiddiad godidog hwn i fi'n ei gynrychioli. Pam ddylen ni wrando arno fe? A pam ddylen ni wrando arno ti sydd yn ei gynrychioli fe? Na, bydd mae'n nabod y Dduw na. Felly, cer o'n ffordd i, nid i? Oedd Pharo yn credu mewn trefen oedd wedi bodoli ers miloedd o flynyddoedd. Pam ddyle fe newid? Oedd e'n argyhoeddedig bod y trefen honno wedi dwy'n bendith i'w wladau, i'w wladwriaethau, i'w deulu fe, i'r holl trefen, i'w ddiwylliant i'r holl ffordd o feddwl. Mae'n amlwg bod nhw yn meddwl yn y ffordd iawn, achos nhw oedd y grym mwyaf yn y byd. Ond grym godidog, celfyddyd godidog, diwylliant godidog. Pam ddylen nhw ystyried ffordd arall o feddwl? Dyna bydde
ymateb Pharo wedi bod, wrth gwrs. Dyna fel mae pobl yn ymateb y dyddiau hyn, ynddo fe? Y drefen i ni'n gyfarwydd ag y diwylliant yma, diwylliant gorllewinol yma, i ni mor gyfarwydd ag sydd yn dibynnu ar drais, sydd yn dibynnu ar freintiau i bobl, ac yn y blaen mor debyg i diwylliant Pharo, mae wastad wedi bod. Beth yw pwynt herio fe? Pam cwestiynu fe? Ond dyna beth mae Iesu'n gwneud. Dyna beth oedd Moses yn gwneud yn enw Dduw. Mae'r stori mynd mlaen. Nid oedd yn adnabod yr arglwydd ac felly nid oedd amollwng Israel yn rhydd. Yr arglwydd fyna gyda llaw, mae e mewn blocs fel eich sylwi os ydych chi'n darllen. Yr arglwydd yw Yahweh. Maen nhw'n dweud Adonai yn lle Yahweh. Enw Dduw yn llawer rhy gysegredig, dyna enw Dduw. Ac o'n nhw'n gweud arglwydd yn ei lefe. Nid cydnabod Yahweh fel arglwydd yma Pharo yn gwneud, ond just defnyddio'r term yma awdur yn gwneud mwyn osgoi defnyddio'r enw. Yna dywedasant, y mae Duw'r Hebreaid wedi cyfarfod â ni. Gad I ni fynd daeth dridiau'r anialwch I aberthu i'r arglwydd. Ein Duw, rhag iddo ein taro am haint neu achleddyf. Ond credu, wrth gwrs, ac y stori mewn mlaen, reddwyd I cred nhw bod Duw yn hala cosfedigaethau. Trwy heintiau, trwy ryfeloedd ac yn y blaen. Mae Duw sydd tu ôl y digwyddiadau hyn. Dyna un o'r credwau sydd yn rhedeg trwy'r Hen Testament, sydd yn cael ei cywiro yn y Testament Newydd gan Iesu, wrth gwrs. Nid Duw sy'n gyfrifol am yr haint. Ac mae'n bwysig yn bod ni yn pwysleisio hynny. Dynoliaeth sy'n gyfrifol, dynoliaeth sy'n gyfrifol amdano wrth fynd ar draws ewyllys Duw. Nawr te. Yna dywedodd brenin yr Aifft wrthynt, Moses ac Aaron, pam yr ydych yn denu'r bobl oddi wrth I gwaith? Ewch yn ôl at eich gorchwilion. Dywedodd Pharo hefyd, edrychwch y maent erbyn hyn yn fwy niferus na thrigolion o wlad. Meddwl yn uchel oedd Pharo'n gwneud nid gweud wrtho Moses, yn bach o orddweud, wrth gwrs, dim bach o orddweud, oedd hyn yn gweud bod I nifer nhw yn mwy na'r boblogaeth yn wlad. Ac yna mae'n ymlaen yn gweud, rhoddodd Pharo'r chymyn I feistri gwaith y bobl a'i swyddogion, pidwch a rhoi gwellt mwyach i'r bobl I wneud pryddfeini, gadewch iddynt fynd a chasglu gwellt iddynt I hunain, ond gofalwch I bod yn cynhyrchu'r un nifer o bryddfeini, brics, a chynt, a ffidwch lleihau'r nifer y maent yn nifer iddynt. Y maent yn ddiog. Dyna beth mae'r cyfoethog wastad yn gweud. Wrth bod nhw'n eistedd ar eu cefnau neu dim byd, maen nhw'n gweud, ca'r bobl gweithwyr cyffredin yma, maen nhw'n ddiog. Y bobl yma sydd wrth gwrs yn gorfod dibynnu ar arian mae'r wladwriaeth yn rhoi pobl ddiog I nhw, dwi fe? Pobl yma sydd yn niwsans i'r wladwriaeth, pobl ddiog I nhw, pobl israddol ac ati. Maent yn ddiog, dyna pam maen nhw yn gweiddi am gael mynd I aberthu i'w Duw. Gwnewch y gwaith yn drymach i'r bobl, mwyn iddynt y ddal ati I weithio, a ffidwch gwrando ar eu celwydd. Agwedd y drach yfoethog am mhob oes, unwaith eto. Mae Pharo'n cynrychioli'r meddylfryd arbennig yma, meddylfryd y cyfoethog, meddylfryd y grymus, meddylfryd y rhai sydd yn cael breintiau bob math, yn cael ei haddoli. Ac mi roedd Pharo yn cael ei addoli fel Duw. Oedd Pharo
yn ystyried ei hunan, a nid jyst y Pharo arbennig hwn, ond pob Pharo, yn ystyried ei hunan yn ymgnawdoliad o un o'r duwiau. A'r duw hwnnw oedd Horws. A Horws yn fab i Isis, i fam, ac Osiris, i dad. Dyna oedd y drindod Eifftaith, ynddo fe? Y fam dduwies Isis, i gŵr Osiris a'i mab Horws. Ac mae'r stori amdani nhw yn un arbennig iawn sy'n cynrychioli eto y ddiwylliant Eifftaith yma. Oedd Moses ac Aaron lan yn ei erbyn. Medde Horws, pan ofnwyd iddo gwestiwn am bwyty, beth yw yr hyn mae rhaid i unrhyw Pharo i'w wneud, unrhyw frenin i'w wneud, unrhyw arweinydd i'w wneud. Beth yw'r peth mwyaf gogoneddus y gall person i gyflawni? Ac mae Horws yn ateb, i ddial ar y sawl sydd wedi achosi niwed. Oedd Horws ei hunan wedi dial ar set i ewythr oedd wedi lladd Osiris i dad. Ac oedd Horws ac Isis wedi bod yn chwilio am set yn ôl y chydloniaeth Eifftaith a'i ladd e. Dyna'r peth mwyaf gogoneddus y gellir gwneud. Dyna beth dyle pob Pharo i'w wneud, oedd dial ar unrhyw un oedd yn bygwth. Dial ar unrhyw un oedd yn gwneud rhywbeth oedd yn groes i'w lles nhw. Dyna ffordd oedd Pharo yn meddwl. Ac oedd Pharo yn edrych ar Moses ac yn edrych ar Aaron a Miriam. Mewn ffordd o'n nhw'n fygythiad. Oedd yn edrych ar yr Israeliaid fel bygythiad. Felly dial arnyn nhw. Rhowch mwy o waith iddyn nhw. Ac yna mae'r Israeliaid yn dechrau cwyno. Ac maen nhw'n mynd at Moses ac Aaron i gwyno. Ac maen nhw'n gweud mae Moses ac Aaron sydd ar fai i bod nhw yn wynebu gormes mwy. Eto, i ni'n gweld yr hyn sydd yn digwydd yn ein cymdeithas ni, ynddo fe? Y bobl sydd yn brwydro dros gyfiawnder sydd yn cael y bai am beth sydd yn digwydd yn ein cymdeithas ni. Y bobl sydd yn brwydro dros degwch. Y bobl sydd yn mynd mas o'i ffordd ac yn yberthu mwyn sicrhau fod eraill yn gallu cael trefen, byw mewn trefen gyfiawn. Nhw sy'n cael y bai bod cynnyrch yn digwydd. Nhw sy'n cael y bai. Os byddech chi gyd yn dawel, bydde dim cynnyrch, bydde neb yn diodd. Dyna meddylfryd y cyfoethog. Ac hynny yn llawer i barod i gwyno yn erbyn y bobl. Ac mae'r propaganda fel propaganda Pharo fan hyn yn y stori yma yn argyhoeddi'r bobl. Mae Moses ac Aaron sydd ar fai. Mae'r propaganda, y drefn sydd yn cael ei gyflwyno yn y cyfryngau, yn y papurau newyddion, o hyd ac o hyd yn argyhoeddi pobl. Ie, y bobl sydd yn ceisio y woks. Meddylwch bod yn galw nhw nawr. Bobl sydd yn ceisio cyfiawnder yn woks. Mae'r rheina sydd ar fai. Pobl sydd yn trial wneud i gorau dros eraill. Nhw sydd ar fai am y cynnyrch. Gweddiwn ar ei Dduw yn helpu ni i gyflwyno ei ddiwylliant yn Iesu i'r byd ac nid dilyn ffordd y cyfoethog
grymus. Ffordd Pharo.